Janriel Cuadro Alas Casimero ng Pilipinas versus Tom Misokoshi ng Japan. Grabe, ang tindi ng pagbabalik ni Cuadro Alas. Round 2 pa lang, duguan na ang Hapon. Tara't ating panoorin ang highlights ng laban na ito, mga idolo. At kung paano winasak ng Pinoy ang Japanese fighter. Round 5 TKO po ito, mga idolo. At naganap po ang laban noong December 27, 2025 sa baluarte ng Hapon. やっていくっていうことにコーセジャブをつきながらやったんですが、まあ、これも結構危険なタイミング、右ストレート。さあ、ただ水越も煽る。さあ、ここ大輝さん注目ですね。そうですね。ボディー。あっこ打ち返さないとやっぱりカウンター。今のカウンター良かったですね。良かったですね。はい。あの後にもう一個ポンポンといってもいいですよ。階級から上がってきたカシメロ。まあ、一方の水越は基本的には、スーパーバンタム級からやってきて、そこが巻き込んでいきます。ちょっとバッティングのアピールがあります。アパー、これは来た。右からアパー。左。このジャブが本当に一定。ただやっぱりずっと狙ってますよ。右、さらに左。ちょっと今ガードの裏当たりましたよ。ですね。ちょっと左当たったと、リップですね。ボディー、そしてアッパーから。